720 тыһыынча бу кадрдарга баар дьуулаан көстүү айылҕа харыстабылын министиэристибэтин ыыппыт бэрэбиэркэтин түмүгүнэн маннык улахан сыыппаралары көрдөрдө. Билигин бу сокуоннайа суох бултааһынынан холуобунай дьыала көбүтүллэригэр вопрос турда. Ити материалларынан биһи бэрэбиэркэ оҥоро турабыт. Ол курдук били совместный пламмытынан МВДлары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Ол ити ватсабынан тарҕатар дьоннорго тахсаммыт билигин уже ити буруйдаах дьоннору көрдүү сылдьабыт. Ущерб улахан диэн буолар. Холобур, атыыр туртас 60 тыһыынча, тыһы туртас бултаммыт, сокуонна суох бултаммыт буола 100 тыһыынча буолар. Бу аҕыйах кэм иһигэр интернет ситимин туртастар аймаатылар. Айылҕа оҕолоро онно-манна тиийэн республика үгүс дьонун соһуттулар. Холобура, бу бэйэ устуу видеотыгар Амма килбэйэр киинигэр тимир күрүөҕэ хаайтарбыт кыылы олохтоохтор тыаҕа ыыппыттар. Онтон бу олох даҕаны Төҥүлү уһуйааныгар киирэн хаалбыт туйахтаах сытар. Бу курдук дьону соһутар хаартыскалар төрүөттэринэн биологтар иһитиннэрэллэринэн туртастар көһүүлэрэ буолар. Күн бүгүн учуонайдар ааҕыыларынан Саха сирин үрдүнэн 21 тыһыынча туртас баара биллэр. Бу көрдөрүү урукку сылы кытта тэҥнээтэххэ үрдээн турар. Билигин Саха сирин үрдүнэн бу көрүҥ кыыллар маассабай көһүүлэрэ буола турар. Ол курдук кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн көһүү Уус Алдан Суоттутунан итиэннэ Хаҥалас Хачыкаатынан бара турар. Маннык маассабай көһүү биһиги дойдубутугар буолара сэдэх көстүү. Суох да кэриэтэ. Арай 2000 сыллаахха эмиэ кыдьымах киириитин саҕана хас эмэ сүүһүнэн туртастар Өлүөнэ эбэни туораабыттара диэн биология институтун үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. 17 сыл буолан баран хартыына эмиэ хатыланна. Тенденция суох этэ. Миграциялыыллара, иннииллэрэ диэн просто туох диэн курдук научно техно перекочевка диэн этилэр. Например, кыһын просто арыыларга көһөр этилэр, саас арыылартан туохха көһөллөр. Туох дии ханыыбын инбридинг диэн барбатын игин диэн курдук, ну, хаҥа туох хааны килдерерге хайырга иннинге диэн оннук курдук туохты көһө диэн быһылаах диэн бэйэлэрин быыһанаары иҥин диэн, ну, хаҥа хааны килдерээри диэн курдук. Билигин бу көрүҥ кыыллар киин улуустарга ордук биллэллэр. Ону кытары тэҥҥэ көҥүлэ суох бултааһын көрдөрүүтэ үрдүүр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас оройуоннарыгар үгүс сокуону кэһии таҕыста. Уопсайа 864 рейдовый мероприятие оҥоһулунна. Ол түмүгэр 1312 киһиэхэ протокол оҥоһулунна. 197 саа былдьанна. Айылҕа оҕолорун харыстааһын инники күөҥҥэ. Билигин булт инспектордара ис дьыала органнарын кытары бу хайысхаҕа хонтуруоллуур, кэтиир үлэлэрин күүһүртүлэр. Рейдэлэр күннэтэ ыытыллаллар. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Василий Соловьев, Вести.